Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳтәылаҿы агрипп чымазара еиҳа-еиҳа аҽарӷәӷәоит. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьымцәа ражәақәа рыла, сынтәатәи аӡынра иалагӡаны ичмазаҩхаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар, 30-25% рыла еиҳауп. Арҭ ахыԥхьаӡарақәа ҳгәы ҳҽанырҵар ауп, хымԥада. Изеиԥшроузеи ҳазну аамҭазы ҳтәылаҿы аҿкы чымазара аҭагылазаашьа? Ари азҵаара аҭак аилкаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Ахьшәашәарақәа шааҟалалак, агриппи ОРВИ ачымазарақәеи зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр еиҳахоит. Ахәдахьаа, ашоура ахалара, аимҳәа, абарҭқәа зегьы агрипп чымазара иазҳәоуп. Иазгәаҭатәуп иара агрипп чымазара ахаҭагьы еиҳа-еиҳа ишыҿио, ишцәырҵуа уи еиуеиԥшым аформа ҿыцқәа. Сынтәа ауаа зегьы зыцәшәо ҿкны иҟалеит свиной грипп ҳәа изышьҭоу агрипп авирус H1N1. Уажәазы ари ачымазара зыхьыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 16-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ уажәы ирхәышәтәуеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игор Џьопуа ишазгәеиҭаз ала, ари ачымазара амҩаԥысшьа иаабац агрипп иеиԥшуп, узыцәшәо, угәы казыжьша ҳәа акагьы ыҟам. Хадара злоу аҩны аҽыхәышәтәра аҭыԥан ианаамҭоу аҳақьымцәа рахь иадҵаалатәуп ҳәа азгәеиҭеит аҳақьым. Иара ианаамҭоу уадҵаалар, ахәышәтәырҭаҿы ишахәҭоу иухәышәтәыр, ацәгьахьы икылнагаӡом, агрипп еиԥш, нас аимҳәахәшә еиԥш иухәышәтәуеит иара. Убри ауп. Егьыс нас, ОРВИ ҳәа изышьҭоу аимҳәахәшә, ус сезонтә аимҳәахәшә иҟоу, урҭгьы ачымазцәа ахәыҷқәа ирацәоуп. Агрипп еиҳарак изыхьуа зиммунитет уашәшәыроу ауаа роуп. Игор Џьопуа иара убас иҳәеит, сынтәатәи аӡынра иалагӡаны ичмазаҩхаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа ишеиҳау. Есыҽны 100-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра адҵаалоит. Ари аҿкы чымазара заа ахәышәтәра уаналамга, еиҳа иуадаҩу ачымазарақәа цәырнагоит. Убри аҟнытә раԥхьаӡа агрипп асимптомқәа анцәырҵ, урҭ зхәаҽуа ахәшәқәа ауаҩы идикылароуп. Аха еиҳа еиӷьуп заа иахәҭоу апрофилактикатә уснагӡатәқәа рыҟаҵара, избанзар, алаҵа ҟазҵахьоу ауааԥсыра агрипп чымазара рыхьыргьы, уи еиҳа имарианы ирхыргоит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Раԥхьа инаргылан иҟаҵатәыз есышықәса абри ҭагалан апрививка ҟарҵоит иара аполиклиникаҿы, аха ҳара Аԥсынра иҟазҵо абри даара имаҷуп. Избанзар, абри апрививка ҳәа изышьҭоу, абри аимҳәахәшә аганахьала апрививка иҟоуҵо, уи иара иаанагаӡом, иухьӡом, аха иухьыргьы иаҳа иласны иухгоит, осложнение ҳәа изышьҭоу ҟалаӡом уброуп. Уи нахыс нас егьыс напы уӡәӡәароуп, иуфо ӡәӡәаны иуфароуп. Угәы узырхьша хҭысны иҟалеит жәабран 5 рзы 9 мз зхыҵуаз ахәыҷы лыԥсҭазаара дахьалҵыз. Ахәыҷы амца шоура лыманы ашацкыразы ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭахь дааган. Иаразнакала уи агрипп авирус H1N1 лымоу илымаму гәаҭан. Ашьа гәаҭара излаанарԥшыз ала, уи агрипп авирус лымаӡамызт. Ахәыҷы лҷаҷақәа бааԥсыла илыхьуан, насгьы ианаамҭаз ахәышәтәырҭахь дгамызт, уи иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵит. Лҭаацәагьы ишырбоз, ишраҳауаз иҟаҵан абарҭ анализқәа зегьы, лара убри свиной грипп ҳәа изышьҭоу H1N1 иаҳҵаз алаба нас илымаӡамызт. Лыԥсҭазаара дахьалҵыз даҽа чымазарак иахҟьаны иҟан. Сынтәа Аҟәа ақалақь Ахадара агәабзиарахьчара аусбарҭа иаанахәеит агрипп чымазарақәа А, Б ҳәа изышьҭоу аазырԥшуа атестқәа 200. Урҭ ҳтәыла амедицинатә усҳәарҭақәа ирызшан. Атестқәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу инамаданы, уи рхы иадырхәоит еиҳа ачымазара злаҽны иҟоу ауааԥсыра рҟны. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҟны ичмазаҩу ахәыҷқәа рыдыркылоит хәҩык аҳақьымцәа. Урҭ рџьабаа егьа ицәгьазаргьы ирылшо зегь ҟарҵоит ахәыҷқәа рыцхрааразы. Агәабзиарахьчара аминистрра иара убас ахәышәтәырҭа иазоунажьит авирус иаҿагылоу апрепаратқәа. Урҭ рхыԥхьаӡара ахьмаҷу иахҟьаны хәыда-ԥсада изырҭо ахәышәтәырҭаҟны ишьҭоу роуп. Аҳақьымцәа зегьы еицҿакны излазгәарҭо ала, агрипп чымазара аҽацәыхьчаразы заа авакцина ҟаҵалатәуп, насгьы ианаамҭоу аҳақьымцәа ирыдҵаалалатәуп. Наала Қаҩԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы агрипп чымазара ахықә аҟынӡа инаӡеит ҳәа азылыԥхьаӡоит Аԥсны атерапевт хада Анжела Арчилиаԥҳа. Макьана ареспубликатә хәышәтәырҭахь есыҽны инанагоит агрипп ирзыннажьыз арыԥҳа чымазара зыхьуа. Еиҳарак урҭ ишәарҭоу агәыԥ иаҵанакуа ачымазара хкқәа зцәа иалоу ауаа роуп. Ҳазну аамҭазы урҭ рҭагылазаашьа бжьаратәуп ҳәа ахәшьара арҭоит. Ачымазцәа зегьы иахәҭоу ахәышәтәра иахысуеит ҳәа азгәалҭеит атәыла атерапевт хада. Амшын Еиқәа аҿықәаҿ ирку аԥсыӡ аиқәырхареи, иара убас аӡтәы ресурсқәа хаҳарала рхархәареи, аҩныҵҟатәи аџьармыкьа ԥсыӡла аиқәыршәаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵареи хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ақәҵарақәеи адҵаҟаҵарақәеи жәпакы инапы рыҵаиҩит. Аӡбамҭа рыдыркылеит 2018, 2019 шықәсқәа рзы аӡын ҭагалантәи аԥсыӡкраан акамшьиа инаҷыданы егьырҭ аԥсыӡкқәа зегьы реекспорт азин рымхзарц. Ақыҭанхамҩа аминистрра анапы ианҵоуп аԥсыӡкразы аквотақәа рзеихыршарц, акамшьиа акреи, уи аус адулареи иаҿу анаплакқәа 20, 23 иреиҳамкәа рхы иадырхәарц. Акамшьиа зкуа анаплакқәа 16 иреиҳамкәа. Аҩныҵҟатәи аџьармыкьазы аԥсыӡ зкуа ахаҭалатәи аускылаҩцәеи анаплакқәеи 15-к иреиҳамкәа. Урыстәылатәи аԥсыӡкратә наплакқәа рзы ишьақәырӷәӷәоуп аквота, акамшьиа акразы иҟоу азин ахьтә 15% фхбак рхархәарала. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала убасгьы ишьақәырӷәӷәоуп 2018, 2019 шықәсқәа рзы ҭагалан аӡынтәи аԥсыӡкраан аӡтәы ресурсқәа рхархәаразы ахәԥса. Уи тоннак азы 16 500 мааҭ рҟынтәи 73 500 мааҭ рҟынӡа артәоит, Аԥсны анаплакқәа рзы иарбан ԥсыӡхқәоу азгәаҭаны. Аԥсыӡ зҭиуа анаплакқәа рзы тоннак ашпроти акильки рзы 10 000 мааҭ артәоит. Убри инаҷыданы, аиҳабыра рықәҵарала аԥсыӡкыгатә ӷбақәа рыла аԥшаҳәа аҟынтәи 500 метра аԥсыӡкра азин ыҟаӡам. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазку ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы аҳәынҭқарратә комиссиа раԥхьатәи аилатәара. Уи рхы аладырхәт аиҳабыреи ауаажәлари, аполитикеи, акультуреи, анаукеи, аҵарадырреи русзуҩцәа. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа акомиссиа иалахәыз иреилылыркааит имҩаԥыргахьоу аусурақәа ртәы. Иазгәалҭеит Сергеи Багаԥшь ииубилеи иазкны Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы ишымҩаԥгахо Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаареи иусуреи ртәы зҳәо афотоцәыргақәҵа. Аԥсны Амилаҭ Банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа акомиссиа иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит ҳазну ашықәс нанҳәамзазы ишҭыжьхо Сергеи Багаԥшь ибиуст зну агәаларшәаратә араӡынтә монета. Жәабранмза нҵәамҭазы акомиссиа иазнархиоит аполитик ииубилеи иазку ауснагӡатәқәа рцикл амҩаԥгаразы инарҭбаау аплан. Аелектронтә цхыраагӡа «Аԥсуара» аиқәыршәара азҵаара иазкын Спутник Аԥсны апресс-центр аҿы имҩаԥысыз ателецҳа «Москва — Аҟәа». Уи еиҿыркааит агәыразра ацҳаражәҳәаҩцәа. Аусмҩаԥгатә рҽаладырхәит Москва иҟоу аԥсуа диаспореи аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәеи. Аелектронтә цхыраагӡа «Аԥсуара» ианылоу аматериалқәа рзы ргәаанагара рҳәеит ателецҳа алахәылацәа. Атема иацылҵоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Аморалтә кодекс «Аԥсуара» ҳмилаҭтә шьаҩырак аҳасабала изықәныҟәаша акы акәны иԥхьаӡаны, агәыразра ацҳаражәҳәаҩцәа аԥшьгамҭа ҟарҵеит аелектронтә цхыраагӡа «Аԥсуара» еиқәыршәазарц. Уи иаҵанакуа еилызкаарц зҭаху зегьы интернетла ахархәаразы алшара роурц. Аҭаацәараҟны, ахәыҷқәа рааӡараҿы, ҳмилаҭ рхымҩаԥгашьаҿы еснагь аԥсуара зегь раԥхьа игылазароуп ҳәа азгәарҭон ателецҳа иалахәыз. Ҳажәлар аԥсуара аидеиа иацныҟәо ианалага аӡәыкны еидымгылар залшом ҳәа иԥхьаӡоит агәыразра ацҳаражәҳәаҩ Даур Барканџьиа. Иара убас иазгәеиҭеит иара ацхыраагӡа акыр ишырзыманшәалахо изызҳауа аҿар, убас ҳтәыла иаҭаауа асасцәагьы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ҳаҭыр зқәу алахәыла Тарас Шамба иҳәеит, аԥсуара ныҟәызго ауаҩы еснагь иҭаацәа, ижәлар, икәша-мыкәша инхо егьырҭ амилаҭқәа рзгьы дҿырԥшыганы дшыҟоу. Я хотел бы, чтобы сегодняшняя наша встреча могла показать ту дорогу, ту цель, к которой мы все стремимся. А мы стремимся к тому, чтобы процветание нашего народа, нашей страны было таким притягательным для всего человечества и тем более для ближе окружающих нас народов, чтобы все говорили о том, что этот народ живёт по тем правилам, ценностям морально-нравственным, которые даёт нам очищение, одухотворение и процветание в своей жизни. Ауаажәларратә усзуҩ Беслан Кобахьиа игәаанагарала, иахьа ҳажәлар рҽырыԥсахит, рхымҩаԥгашьа аԥсуара иацәыхарахеит ҳәа анырҳәо, иашаӡам, зҽызыԥсахыз аетикет ауп. Ацхыраагӡа ала ауаҩы аԥсуара узилааӡаӡом, иҳәеит уи. Нам кажется сегодня, что в Абхазии апсуара утеряна там в каком-то смысле и так далее. Мы начинаем иногда путать некоторые вопросы этикета, которые меняются действительно. Да, этикет зависит от ситуации, в которой находится общество в тот или иной момент. И есть вещи, которые нам, конечно, очень не нравятся, но глубинная аԥсуара, которая объединяет в том числе и этикет тоже, да, она, значит, сохраняется и будет сохраняться дальше. Я, наверное, вот не соглашусь с тем, что нужно создавать какое-то пособие. Да? Пособие предполагает учебник, по которому надо учиться. Я Дауру уже говорил с юмором, а что мы, значит, будем в каждый момент, значит, заглядывать в телефон, допустим, да, и смотреть, а как надо поступить в той или иной ситуации? Наверное, это не так. Но я абсолютно согласен с тем, что пришло время задокументировать документально, так сказать, вот то, что у нас есть. Апоет, апрозаик Терент Ҷаниа иажәақәа рыла, ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа еснагь иззышәаҳәоз аԥсуара акәын. Аҭаацәараҿы, аҵеи иааӡараҿы акәзар, иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьа анагӡара зегь раԥхьа идыргылон. Сара даара сеигәырӷьоит иахьатәи ахҭыс. Избан акәзар, абас иҟоу аибадыррақәа ирыбзоураны ҳара ҳзыхцәажәо аԥсуарагьы иҵегь аҿиара иоур ҟалоит. Аԥсуара иаҵанакуа даара ирацәоуп. Шалуа Инал-иԥа ишәҟәы угозар, быжьба-ааба пункт алхны иҟаиҵеит аԥсуара зтәуп, аԥсуара иатәу ҳәа. Уи иртәуп адыгақәагьы, ачерқьесқәагьы, абазақәагьы. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы арратә ус аԥсуара иатәу акоуп ҳәа иԥхьаӡеит. Избан акәзар, шәара шәазхәыцхьазар ҟалап иахьагьы, анацәа ианакәызаалакгьы рхәыҷқәа анырааӡо, абзиабара аӡбахә акәӡам агараҿ ирҳәо, уи узҳа, уԥсадгьыл азы уҵеиха, ихьча, аҳәа шьҭых, ирхынҳәуа иутәу зегьы ҳәа абас ауп ишрабжьырго, бзиа шәеибаба, аҭаацәара шәалала, ахшара шәоугьы ҳәа агараҿ илҳәаӡом. Ателецҳа иалахәыз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа зегьы адгылара арҭеит аелектрон цхыраагӡа аԥҵара. Иазгәарҭеит ргәазыҳәарақәа ацхыраагӡа иҵегьы харҭәаан аиқәыршәаразы. Сгәы иаанагоит, иаҳа еиӷьзар, абри видеоролик аҳасабала, интернет аҿы иахьа ахархәара злам ала, интернет иахьа аҿар иаҳа рхы иадырхәо ала, мамзаргьы тест ҳасабала, иабанӡаудыруа аԥсуара ҳәа, ишьақәыргыланы азҵаарақәа, аҭак иашаны иуаҳартә еиԥш. Акы излабзиоу са сгәы иаанаго ала, абызшәагьы днарҵоуп. Иаҳҳәап, ахымҩаԥгашьа, аԥсшәа еибыҳәашьа, ачеиџьыкаҿы, ацәгьараҿы, агәырӷьараҿы, дасу иқәнаго, убырҭқәа зегьы ртәы иаарԥшны иҳәазар, сгәы иаанагоит, иахәаԥшуа аҿар азҿлымҳахоит, ԥсышәала иҟазар иаԥхьоит, иазыӡырҩуеит. Иҭабуп абри еиҿызкааз, даараӡа хықәкы змоу иҳахәо акоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убыс еиԥш шьаҿақәак ҟаҵазар. Даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит абри азҵаараҿы аҟазара. Ахәыҷы даныхәыҷу, иибо, иаҳауа даара игәникылоуп. Иахьатәи аамҭазы сара убас сгәы иаанагоит, абарҭ апособиақәа ҳәа шәызҿу, абас ашәҟәы ианҵаны егьины дырҵара акәымкәа, иауазар ахәыҷы изаҳа амультикқәа аԥҵазар, ахымҩаԥгашьа. Хәыҷы-хәыҷла иаҳцәыӡушәа збоит аԥсуа цәа зхо ашәақәа, аԥсуара иазааигәоу ашәа. Дҳамам иахьатәи аамҭазы акомпозитор, дҳамам иахьатәи аамҭазы адраматург, убарҭқәа зегьы аазырԥшыша. Аелектрон цхыраагӡа аԥсуара еиқәыршәахоит ҩ-хәҭакны, ԥсышәалагьы урысшәалагьы. Актәи ахәҭаҿы ианылоит аԥсуара иаҵанакуа аматериалқәа. Аҩбатәи ахәҭаҿы иҟалоит атестқәа. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа агәыӷра рымоуп ари аус аҿы афинанс цхыраара ҟарҵап ҳәа агәаҳәара змоу зегьы. Ателецҳа ацҳанаҵы уи иалахәыз Москватәи адыгатә диаспора быргцәа рхеилак ахантәаҩы Иури Агирбов агәыҳалалратә еиҿкаара «Гәыразра» ацҳаражәҳәаҩ аԥаратә ҳамҭа инапы иаиркит. Ателецҳаҿы иӡырган амузыкатә проект «Супер» аҿы аиааира згаз Валериа Адлеиԥҳа лашәа ҿыц «Сгәаҵа иҭоу». Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит аминистр Даур Ақаҩбеи Аладатәи Кавказ азҵаарақәа рзы Европатәи Аидгыла ахаҭарнак ҷыда Таиво Клаареи, аполитикатә зҵаарақәа рзы абжьгаҩцәа Еммануель Анкетили, Мадара Селини реиԥылара. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра официалтә саит. Аиԥылара атема хадас иаман жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы иқәгылоу азҵаарақәа рылацәажәара. Аиԥылара иалахәыз убасгьы ирзааҭгылеит аполитикатә, агуманитартә зҵаара хадақәа жәпакы. Жәабранмза 8 асааҭ 14 рзеиԥш, Ешыра иахьаҵанакуа мҩаду аҟны амашәыр ӷәӷәа ҟалеит. Еиҿасит амашьынақәа хԥа, амашәыр иахҟьаны дҭахеит аԥҳәыс. Иҟалаз шыҟалаз аилкаара иаҿуп. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Анатоли Ерасҭ-иԥа Акшба. Зыԥсҭазаара зегьы ззанааҭ иазызкыз аҳақьым абзиараз ҳәа иарҳәарц инеиуан акыр шықәса ивагылаз иколлегацәа, аҳақьымцәа, агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, иуацәа, иҭынхацәа. Анатоли Акшба диит аинтеллигенциа рҭаацәараҿы. Занааҭла иҳақьымхараны иҟаз арԥыс иҭаацәараҿы аҵарадырра азҿлымҳара арҭон. Дшыхәыҷыз игәы иҭаикхьан ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхара инапы алаикырц. Аҳақьым ихцәажәоз зегьы иазгәарҭон иара иҟәыӷара, аԥсҭазаараҟны аҩызара шныҟәигоз, иҿцәажәара аинтерес шаҵаз. Анатоли Ерастовичи сареи ҳаиҩызцәан. Са сеиҳабын хԥа-ԥшьба шықәса рыла, аха аиҩызара бзиа ҳаман, аиҳабыра дуқәа рҿы днаргахьан. Даара ауаҩы ҟәымшәышәын. Иара Џьгьарда аус иуан, сара Ҷлоу аус зуан, ҳаиҭанаиааиуан, аԥсшәа ҳзеилан. Сгәы иалоуп, даара са саҵкыс деиҵбын, макьана дыҟазар акәын. Аҳақьым Анатоли Акшба далгахьан Ҟәбинатәи амедицинатә институт. Занааҭсгьы иоуеит аҳақьым-аԥҟаҩы. Иԥсадгьыл ахь дхынҳәны, аамҭак азы аусура далагоит Џьгьардатәи ахәышәтәырҭаҿы. Зыԥсҭазаара зегьы агәабзиарахьчара иазызкыз Акшба Аҟәатәи аҩбатәи ахәышәтәырҭаҿы аҳақьым-ԥҟаҩыс акыраамҭа аус иуан. Аамҭақәак рышьҭахь Аҟәа ақалақь аҳақьым хадас дҟалоит. Иџьабаа ду мыӡуа Анцәа иҟаиҵааит, иара аџьабаа дуӡӡа збаз иоуп, избанзар, Анатоли Ерасҭ-иԥа агәабзиарахьчара аминистррада аус ахьиуқәаз рацәоуп, иара дахьнеилакгьы аус ахьиухьаз зехьынџьара зегьы-зегьы алҵшәа дуқәа аарԥшны, аусура ырманшәалан, ауаа рҿы ишахәҭоу инаган, абас акәын иусура шибоз, ҽакалагьы иҭахӡамызт, ҽакалагьы иуӡомызт, ҽаӡәы дазнеир абри аусура. Абас еиҿкааз аԥсуа интеллигент, аԥсуа хаҵа ҳаззуҳәаша иҟаз иакәын абри ауаҩ. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым апартиа Аԥснытәи аобком асоциалтә еиқәыршәара аҟәша напхгаҩыс даман. 92 шықәса инаркны 90 шықәсанӡа Аԥсны агәабзиарахьчара министрс дыҟан. Аибашьра ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩыс аус иуан, анаҩс иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҿынӡа агәабзиарахьчара аминистр иабжьгаҩыс дыҟан. Амедицинатә усуцәа рыҩныҵҟа даара ҳаҭыр зқәыз, ԥсыуаҵасла иааӡаз, иҟәымшәышәӡа иҟаз уаҩын. Дахаазаалакгьы ишьҭа бзианы иаанижьит. Иара раԥхьа инаргыланы исҳәоит, специалистк иаҳасабалагьы, нас иуаҩышьалагьы. Иҟазшьа убас иаҟан, ачымазаҩ днеир, хәшәык имҭозаргьы, баша инеира ачымазаҩ игәалаҟара еиӷьхон. Убас иҟазшьан. Ззанааҭ инҭырҳәцааны издыруаз аҳақьым-аԥҟаҩы Анатоли Акшба анышә дамырдеит иқыҭа гәакьа Аӡҩыбжьа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьа аамҭа царгьы, абиԥарақәа ргәалашәараҿы иҟазароуп иаҳхысыз аибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Урҭ руаӡәк, Аԥсны афырхаҵа Рауф Џьыкырба изкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аруаа рԥыза аинрал Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны имҩаԥган Аԥсны афырхаҵа Рауф Џьыкырба диижьҭеи 60 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз. Хәаԥ ақыҭан ииз ари арԥыс дышмаҷӡаз иԥсҭазаара ҿырԥшыган, дпатриотын, иԥсадгьыли аԥсуареи иара изы зегь раԥхьа игылан. Абри атәы рҳәон уи аҽны амузеи ахь иааиз хаҭала Рауф Џьыкырба иааигәаны дыздыруаз, игәылацәа, ицеибашьуаз. Иазгәаҭатәуп, уи аиҿкаара шрыбзоуроу Аԥсуа университет арҵаҩы Ахра Анқәаб напхгаҩыс дызмоу арҿиаратә хеидкыла «Асаркьал» иалоу. Рауф активла дрылахәын 1989 шықәсазтәи ахҭысқәа. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны иԥсадгьыл ахьчараз дгылеит. Аамҭакала иара дыҟан арота акомандаҟаҵаҩыс, ашьҭахь абаталион аиҳабыс. Иахьа игәалашәара иамшуп иҩызцәа, убраҟа иҭахаз иҳаваршьааз ыҟоуп Мирод Гәажәба, Ҵаргәыш, Адгәыр, Хынтәба, Кобахьиа Лавренти, Хынтәба Алиоша. Абарҭ рызегьы рҭахашьа анҳаҳа уаҳа ицын ҳазегьы ҳәа. Гәажәба Мироди Алиоша Хынтәбеи Кобахьиа ианҭахоз ҳала иабеит. Руфик данҭахоз, ақыҭа ҳгәыҭ ҳаналалоз абас ҳҽны ҳнеиуан, ари аганахь дахьаднакылаз ахы аниқәшәа, лассы иԥсы ихихаанӡа, иԥсы ихыҵаанӡа сшьамхы шгыланы ахысра даҿын рҳәеит. Аҵыхәтәантәи ажәылара абас аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ирышьҭанеиуаз ршьа руан, рылақәа амца хыддыла ҳаҷкәынцәа ирыбзароуп. Иахьа аиаҳәшьцәа шәҳадгылан рҳәоит, ҳдырҽхәоит, егьиуеит, аха дара абас ахаҵара аадмырԥшыр, ҳаргьы усҟак ҳзымҳәар ҟаларын, ҳзымгыларгьы ҟаларын. Рҿаԥхьа ҳхырхәоит, рҿаԥхьа ҳхырхәоит, еснагь ргәалашәара ҳгәаҿы иҟоуп. Ахәылԥаз аҟны афырхаҵа изкны ажәеинраалақәа ирыԥхьеит аамҭала Рауф Џьыкырба рҵаҩыс аус ахьиуаз Лыхнытәи ашколи, иара дзылгаз Хәаԥтәи ашколи рҵаҩцәа. Еизаз идырбан аибашьратә видеохроника. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, Рауф Џьыкырба иԥсы ҭазҭгьы, сынтәа 60 шықәса ихыҵуан, аха дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы иара даанхоит, 34 шықәса ирҭагылаз арԥысны. Енвер Арџьениа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Амилаҭтә банк Нестор Лакоба иҭоурыхтә мемориалтә музеи ҳамҭас ианаҭеит Нестор Лакоба исахьа зну агәаларшәаратә монета екземпляр. Абри атәы аанацҳауеит Амилаҭ банк официалтә саит. Агәаларшәаратә монета лнапаҿы илыҭан амузеи адиректор Людмила Малеиԥҳа. 10 ԥсарк ицо араӡынтә монета ҭыжьын иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ Нестор Лакоба диижьҭеи 125 шықәса аҵра иазкны. Амонета атираж 300 екземпляр ыҟоуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ақәа леир алшоит. Асабша аухеи ашьыжь ақәа леиӡом, ҽынла аамҭа-аамҭала маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 3-8, ҽынла 6-11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ аурыс ҭыжьымҭаҿ.